So, os ti'n gweld fi fatha yn siarad efo chdi weithiau, dwi'n mynd fel hyn, a herwydd Dyspracsia video, ddim cwrs ti'n boring, fatha. Mae Dyspracsia yn anabledd dysgu, sydd hefyd yn cael ei cyfnabod fel anhwylder cydgysylltu datblygiadol. Mae'n cael ei disgrifio fel anhwylder datblygiadol yr ymennydd, sydd yn achosi anhawster mewn gweithgareddau sy'n gofyn am gydynnu a symud. Yn ystod plentyndod, oedd hyn yn rhaid i fod math o bethau i fi gan cynnwys dysgu cymicria, dysgu nofio a dysgu rydw beic. Mae hefyd yn gallu effeithio gallu canolbwyntio. So, os ti'n gweld fi fatha yn siarad efo chdi weithiau, dwi'n mynd fel hyn, a herwydd Dyspracsia video, ddim cwrs ti'n boring. A hefyd i fi yn anwedig yn effeithio cofnod byr. Pam o'n i'n prifysgol, o'n i'n wastad, o'n hochi pethau rili pwysig, fel goriadau tu, cardyn banc, just bob math o ryw bethau. O'n i'n gwynebu'r problemau yma gyd cyn i fi gael diagnosis, so oedd hynny'n creu lot o anxiety yn fy ysbryd a iselder, a o'n i jyst yn really stressed trwy brifysgol, really. Ie, ond wedyn, na, ddynas really lovely ma sylwi o'n i'n stryglo, a nath i awgrymu dylsaf i gael asesiad gyda Dyspracsia, so nes i fynd i requestio un, a nes i dal diagnosis yn prifysgol yn Abertawe, a oedd o'n really da, cys oedd o'n actually rhoi reswm i pam o'n i fel ffordd o'n i, a helpu fi sort of fel, oce, jyst ffordd mae bren yn gweithio ddim. Wel, dwi'n dal yn stryglo efo lot o bethau efo Dyspracsia, ond mae wedi helpu fi ffeindio ffyrdd o cwpio efo fo, gan cynnwys sgwennu to-do lists, a neu calendars, a just trefnu fy hun, a os mae pethau mynd yn rong, jyst i dysgu ymlacio, a gorau digon amser o teulu, a bod panad, a trio'r cadw'r work-life balance na sydd yn rili anodd i pawb, anyway. Gobeithio ydych chi wedi mwynhau blas bach ar dwrna fi o ddysgu o'n i efo Dyspracsia. Mae Dyspracsia a Dyslexia yn effeithio pobl gwahanol yn gwahanol ffyrdd. So, os ydych chi eisiau gwybod mwy amdano fo, definitely look it up, yeah.